Omojumbe bw'ecounty ya Nyamira oyio omanyekete buna Women Rep Mosike Cherusha Momanyi nigo abeire obwango iga gokwanera igoro y'omoroberi o CBC ase anyare koba agosegeta abaibori konyara koba bakoa omoroberi oyio gose bagosegeta omoroberi oyio kobwatekana buna onyare koba gokwana ekiomanyia gochia ase aborokigwa na mono ase ebiegwa ne chitalanta. Boigo nigo anyare koba gakoboria oboremereri korwa ase abaibori na ababwatani bonsi Chingaki omorweri oyio ogenderete kobwata riberera, gekora ng'a mbwango ochakigwa, naende toraika nonya nomoerio gose eraini entang'ani y'omoerio, buna agotoma omoriki oito Polycarp Okara. Gokwana chingaki echio Jerusha nigo ateba omoroberi iga noche gokina ebirengo bi'amasomo. Ritang'ani goetera ase ogwasioria ebiegwa ase aborokigwa mapema gokinia amabaga ye chigasi ase bare. Chingaki bakorire amasomo abo na kobaarigania ase echiiro ye chigasi yabo na iga Kenya. Omoroberio ateba abaibori bagwenerete kobwatera koboko ase keri buna nobwate ogosemeria. Saa hii tuna wazazi wengi wanatuuliza hata hawaelewi watoto wao mahali wanaenda wanaenda kufanya nini. Kuna STEM, kuna sijui nini, hiyo vitu yao si mnajua hata sisi bado hatujaelewa vizuri, lakini nataka niwaambie ya kwamba wale walimu ambao wako na ujuzi wametueleza, na ile pathway kila mmoja amechagua ataenda kufanya nini. Sasa mahali talent mtoto wako amepatikana, mwacha aende huko, aende kusoma, na tunajua akienda huko hiyo talenti yake ataleta ma, ma, maneno mazuri. Wazazi musi, msikuwe na wasiwasi sana, kwa sababu hii ni maneno mpya, lakini mnajua ma, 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 maneno mageni huwa yanaleta pia maneno mazuri. Gokwana ase egeikaro ekio kiarengete gosiira abamenyi b'ewodi ya Gachuba ime y'ebunge ya Kitutu Masaba. Ase ekaunti eyio ya Nyamira, Jerusha nigo boigo aechanire ogokina kw'omobaro bw'abanto basirie amagima abo na baria bagendererete konyora obogwenia ase chinyagitari ao ao kobwatekana nokobwateranigwa ase emebasokano y'epaara. Oboria abantereba koba maiso. Nataka niongee na drivers wetu ambao wako katika mabarabara, mjue ya kwamba ukiwa unaendesha gari, watu ambao umebeba ni watu wa Mungu, ni watu ambao wako na, na watoto, ni watu ambao wako na wazazi, ni watu ambao wako na, ma, na, na matarajio mbalimbali. Mkianza safari yoyote usikunywe pombe, ukienda safari yoyote usikuwe na haraka. Hilo speed, speeding ndio imefanya watu wetu wamekufa wengi katika barabara. Ase ensemo ende abatomeki be chipara nigo batebwa koba ababwate ensemo enene ase esegi eye. Goetera ase okoenekia omobaro obwenerete ase chigari na ase chipigipigi buna enchera eyemo y'ogokeania ebikore binga buna ebiga. Ukiona gari limejaa, usiforce, don't force yourself kuingia so that you overload. Sometimes overloading huwa inaleta ajali. Kwa hivyo sisi sote tuwe waangalifu, ukiingia kwa gari angaliana, mkiona kuna mtu mwingine anakuja beyond what the capacity ya hiyo gari, muambie hapana, tumetosha, ambia dereva aanze mwendo. Na mkisikia driver ameanza kuendeza kwa spidi ambayo sio mzuri, mwambie aendese polepole ndio mfike mahali mnafika. Nkorwa tiri getaseni kia Getembe kore iga Bonyunyu ase ekaunti ya Nyamira, ritirane ngorokwa Daniel Ontiri.